Dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Ambuye bwerani mudzandithandize. Ulemu ukhale kwa Atate ndi kwa Mwana ndi kwa Mzimu Woyera, monga panali poyamba, tsopano ndi masiku onse, ndi pa nthawi zosatha. Amen. Aleluya, Aleluya, Aleluya. Mavuto atha, nkhondo yapita. Tsopano chipambano cha wopambana chapezeka. Lolani nyimbo yotamanda iyimbidwe Aleluya. Aleluya, Aleluya, Aleluya. Mmawa wa tsiku lachitatu anaukanso, wolemekezeka mu ulemerero akulamulira. Tiyeni tisangalale ndi chimwemwe Aleluya. Aleluya, Aleluya, Aleluya. Ambuye wouka, matamando onse apite kwa inu, inu amene ku machimo athu mwatiwombola kuti tikhale ndi moyo wosatha. Aleluya. Chilimbi 1. Mariya wa ku Magadala ndi Mariya wina uja adabwera kudzaona manda a Ambuye. Chauta adauza Mbuye wanga kuti, Khala ku dzanja langa lamanja mpaka nditasandutsa adani ako kukhala ngati chopondapo mapazi ako. Chauta adzakuza ufumu wako wamphamvu kuchokera ku Ziyoni. Khala mfumu yolamulira adani ako. Anthu ako adzadzipereka mwaufulu pa tsiku limene udzaonetse mphamvu zako pa phiri loyera. Anyamata ako adzabwera kwa iwe mu unyinji wawo, monga mmene mame amabwerera mammawa. Chauta walumbira ndipo sadzasintha maganizo ake akuti, Ndiwe wansembe mpaka muyaya, unsembe wake wonga uja wa Melkizedeki. Ambuye ali pambali pako, adzaphwanya mafumu pa tsiku la mkwiyo wawo. Adzamwa mu mtsinje wa mchira, ndipo adzaweramutsa mutu monyadira. Ulemu ukhale kwa Atate ndi kwa Mwana ndi kwa Mzimu Woyera, monga panali poyamba, tsopano ndi masiku onse, ndi pa nthawi zosatha. Amen. Mariya wa ku Magadala ndi Mariya wina uja adabwera kudzaona manda a Ambuye. Chilimbi 2. Bwerani, dzaoneni pamene adagona Ambuye. Aleluya. Pamene Israeli adatuluka ku Ejipito, pamene banja la Yakobe lidatuluka kuchokera ku mtundu wa anthu a chilankhulo chachilendo, Yuda adasanduka malo opatulika a Chauta. Aisraeli adasanduka anthu a mu ufumu wake. Nyanja idaona zimenezi nithawa, mtsinje wa Yorodani udabwerera m'mbuyo, mapiri aakulu adalumphalumpha ngati nkhosa zamphongo, nazonso zitunda zidalumpha ngati anaankhosa. Iwe nyanja, chikukuvuta nchiyani kuti uzithawa? Nanga iwe Yorodani, ukubwereranji m'mbuyo? Inu mapiri, chikukuvutani nchiyani kuti muzilumphalumpha ngati nkhosa zamphongo? Nanga inu zitunda, mukulumphiranji ngati ana ankhosa? Njenjemera iwe dziko lapansi, chifukwa Chauta akubwera. Zoonadi, akubwera Mulungu wa Yakobe. Iye amasandutsa thanthwe kukhala dziwe lamadzi, amasandutsa mwala wolimba kukhala kasupe wamadzi. Ulemu ukhale kwa Atate ndi kwa Mwana ndi kwa Mzimu Woyera, monga panali poyamba, tsopano ndi masiku onse, ndi pa nthawi zosatha. Amen. Bwerani, dzaoneni pamene adagona Ambuye. Aleluya. Chilimbi 3. Yesu adawauza kuti, Musaope, pitani kauzeni abale anga kuti apite ku Galileya, akandionera kumeneko. Aleluya! Chipulumutso, ulemerero ndi mphamvu ndi zake za Mulungu wathu. Aleluya! Popeza chiweruzo chake chilichonse nchoona ndi cholungama. Aleluya! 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 Tamandani Mulungu wathu, inu nonse atumiki ake. Aleluya! Inu nonse omuopa, ang'onoang'ono ndi akuluakulu omwe. Aleluya! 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 Ambuye Mulungu wathu mphambe akulamulira. Aleluya! Tikondwere ndi kusangalala ndi kumtamanda. Aleluya! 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 Popeza nthawi ya ukwati wa Mwana Wankhosa uja yafika. Aleluya! Mkwati wake wamkazi waukonzekera ukwatiwo. Aleluya! Aleluya! Ulemu ukhale kwa Atate ndi kwa Mwana ndi kwa Mzimu Woyera, monga panali poyamba, tsopano ndi masiku onse, ndi pa nthawi zosatha. Amen. Yesu adawawuza kuti, Musaope, pitani kauzeni abale anga kuti apite ku Galileya, akandionera kumeneko. Mawu a Mulungu. Mawu akuchokera mu buku la Aheberi, Aheberi 5 verse 8 mpaka 10. Motero Yesu, ngakhale anali Mwana wa Mulungu, adaphunzira kumvera pakumva zowawa. Atasanduka wangwiro kotheratu, adakhala gwero la chipulumutso chosatha kwa onse omvera Iye. Ndipo Mulungu adamutchula mkulu wa ansembe onse, unsembe wake wonga uja wa Melkizedeki. Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Ili ndilo tsiku limene Ambuye alipanga. Tiyeni tisangalale ndi kukondwa. Aleluya. Chilimbi cha nyimbo ya Amayi Maria. Wophunzira uja amene Yesu ankamukonda kwambiriyu adauza Petro kuti, Ndi Ambuye. Aleluya. Mtima wanga ukutamanda Ambuye, ndipo mzimu wanga ukukondwera mwa Mulungu Mpulumutsi wanga, popeza kuti wayang'ana kutsika kwa mtumiki wake. Ndithu, kuyambira tsopano anthu a mibadwo yonse adzanditcha wodala. Iye amene ali wamphamvu wandichitira zazikulu, ndipo dzina lake nloyera. Amawachitira chifundo anthu a mibadwo ndi mibadwo amene amamlemekeza. Wachita zamphamvu ndi dzanja lake, wabalalitsa anthu a mtima wonyada. Mafumu amphamvu wawatsitsa pa mipando yawo yachifumu, anthu wamba nkuwakweza. Anthu anjala wawakhutitsa ndi zabwino, anthu olemera nkuwabweza osawapatsa kanthu. Wadzathandiza anthu ake Aisraeli pokumbukira chifundo chake. Izi ndi zomwe adalonjeza kuti adzawachitira makolo athu akale aja, Abrahamu ndi zidzukulu zake mpaka muyaya. Ulemu ukhale kwa Atate ndi kwa Mwana ndi kwa Mzimu Woyera, monga panali poyamba, tsopano ndi masiku onse, ndi pa nthawi zosatha. Amen. Wophunzira uja amene Yesu ankamukonda kwambiriyu adauza Petro kuti, Ndi Ambuye. Aleluya. Mapemphero. Khristu ndiye njira, choona ndi moyo. Tiyeni timutamande ndi kunena, Mwana wa Mulungu wamoyo, dalitsani anthu anu. Tikupemphera kwa Inu Ambuye Yesu, kupempherera atumiki onse a mpingo wanu, pamene akutinyemera buledi wa moyo, iwo aeni ake athe kulandira chakudya chopatsa moyo ndi mphamvu. Mwana wa Mulungu wamoyo, adalitseni anthu anu. Tikupempherera akhristu onse kuti akhale oyenera pakuitanidwa kwawo ndi kuteteza umodzi wawo m'mzimu kudzera mu mgwirizano wa mtendere. Mwana wa Mulungu wamoyo, dalitsani anthu anu. Tikupempherera onse amene amatilamulira kuti azichita zinthu mwachilungamo komanso mwachifundo, ndi kupititsa patsogolo umodzi ndi mtendere pa dziko lonse lapansi. Mwana wa Mulungu wamoyo, dalitsani anthu anu. Tikudzipempherera ife tomwe kuti mitima yathu ithe kuyeretsedwa, kuti choncho tikuimbireni matamando m'chiyanjano cha oyera onse, tithe kulunzanitsidwa ndi abale ndi alongo athu amene adamwalira, amene tikuwapereka ku mtima wanu wokoma wachikondi. Mwana wa Mulungu wamoyo, dalitsani anthu anu. Mwana wa Mulungu wamoyo, dalitsani anthu anu pamene tikupemphera kuti Atate athu muli kumwamba, dzina lanu liyeretsedwe, ufumu wanu udze, kufuna kwanu kuchitidwe, monga kumwamba choncho pansi pano. Mutipatse ife lero chakudya chathu cha lero. Mutikhululukire ife zochimwa zathu, monga ifenso takhululukira adani athu. Musatisiye ife m'chinyengo, koma mutipulumutse ife kwa zoyipa. Amen. Tipemphere. Atate amuyaya, mudatipasa misteri ya Pasaka ngati pangano lathu la chiyanjano. Kubadwa mwatsopano komwe chaka chake tikuchita, kuthe kusonyeza zotsatira zake m'njira ya moyo wathu. Tikupempha izi kudzera mwa Ambuye athu Yesu Khristu Mwana wanu, amene ali ndi moyo ndi ufumu, limodzi nanu ndi Mzimu Woyera, Mulungu, tsopano ndi pa nthawi zosatha. Amen. Ambuye atidalitse, atiteteze ife ku zoyipa zonse ndi kutifikitsa ku moyo wosatha. Amen. Dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen.